Tutvuge Antsuga. 74-aastane endine koeranurga kolhoosi kombaini tehnik on põline maamees ning ei ütle kunagi ei ka väikesele napsule. Mu nimi on Ants, olen 74. Pärise pätakas, kui sa kuuled seda heli. Elan koeranurga külas ja olen kurjem, kui mingi pirokunn raisk lahku mu talda hulle. Mu sisekujundus on sinu jaoks hirmu faktor. Taabride mölise, nad teavad mulle traktor. Nad mööduvad mult trikiga, kui istun kohe ees. Vedelen seal trikiga ja küsin perevees, kas leidub üks suits? Aga kaineks end Ants. Mul teisipäeva õhtud tegeb külas sõbrants. Väike kalli, väike tants, väike nali, väike pidu. Üle tänava palle, minu lemmik tibu. Aga siuke lugu oli eelmine nädal. Ma tulin välipeldikust, ma käisin seal hädal. Tahtsin minna kumpa, kus käimas oli trall. Aukse käinud korralikult tahti, kuna ees oli pudelitest vall. Andsin jala hoovi, astusin sisse ja võtsin laualt mõlle toovi. Siis äkki läbi vine nägin, et mu voodis Kaabri mees ja valle püherdasid hullu moodi. Võtsin ahju roovi ja urisedes kurjad. Kõplasin sellega Väinole üle kurja. Väino keeras ümber, pani mulle vastu tahti. Aga samal hetkel jälle uks lendab tahti. Ja äkki näkku mulle kaamera vahtis. Mingi mees kommenteeris, küll teil on siin prahti. Kaasa Santaaber, kes minu kohta karjus. Ma täpselt ei mäleta, mida ma olin purjus. Ma mäletan, et mees oli mingi pets. Kasi mu pead, karjusin vastuseks. Kus ta võtab haiguse, et külas mul käib. Ja mis see tema asi on? Need püksid tegi täis. Miks ma ei või enam rahus panna tina? Kanal kaks selle minu kõki topib mina. Nüüd karju nii, et suu on paule. Võsa reegel jätab ei taule. Naaber, mis ma olen teinud sulle purja? Et võsa reegli jälle saatsid mulle turja. Nüüd karju nii, et suu on paule. Võsa reegel jätab ei taule. Tutvuge kooljaga, 68-aastane endine betoonitehase katlakütja on sündinud Krasnojarskis. Tõsise elumehena on koolja alati ka märjukesest lugu pidanud. Tere, tere, olen koolja, mina elan Lasnamäel. Nüüd kui sa mind ei tea, siis küsib asja käest. Korter on mul väike kuni, davai piiva, peale seda nagu pesitaks Hawaii liival. Kolmapäeval ikna väike viin ja veel. Slaava tuleb külla seljas, kulu maika särk. Jõu lauale kurki ja muud sugu kraami. Plaan on selline, et juua ennast maani täis. Ja seejärel vaatame, mis juhtub. Oh, kui kuidas naabris laata mul see suhtub. Kaks arvikut on sees, õige pidu alles algab. Sügar muntsi viina, teed asja kalla. Avane puks, kas miilid saad juba. Väike muri suures hädas laseb junnikesed juba. Õnneks mitte politse, vaid vaesa leidis aega. Kulun tadi dressiga ja kust varnas aega. Privet, privet, jas lõkkal mõk. Pärast pudelit viina, olen eriline põhk. Leier kastile volüümi, juurde, juurde. Tiba lõbusamalt ilusi ja paradasse suurde. Kitset, ilmub puhma kanal kahe kaamera. Mindi mikriga tüüp küsin. Ega te ei laaber. Kuidagi tuttav tüüp. Olin siit telekast teinud. Kui ma ei eksi, siis sa oled vissin varemki käinud. Sigaret kies, Eesti rahvale kurda lõu. Naabris laata on nii värdas, et Viktoriga sugu. Mida kurat teeb see kaamera mu korteris? Viige ära, ma ei taha olla reporteris. Küsimused keerulised, et kuidas mul pole hävi. Arvu kadedusest lasid vaesed latakorgid hävi. Mida kurat itse kaamera siin passib? Kasi minema pitch, meil on siin praasnik. Miks ma ei või enam rahus panna kina? Kanal kaks jälle minu kööki topib nina. Tööd karju nii, et suu on vahuni. Võsa neeger jätta meid rahule. Naaber, mis ma olen teinud sulle kurja? Et võsa neegri jälle saati mulle kurja. Nüüd palju nii, et suu on vahuni.